Tha mi a' dol dhan sgoil a h-uile latha. Faodaidh mi dìreach aon latha. Càit a bheil Bethany? Chan eil fhios agam. Madainn mhath. Gu mì-fhortanach, tha droch naidheachd agam dhuibh an-diugh. Chan eil tidsear eile ach mi fhèin anns an sgoil. Bha dealbh nan tidsearan air an àrd-ùrlar, gu mì-fhortanach, thuit an àrd-ùrlar agus tha na tidsearan uile anns an ospadal. Leis a sin, chan eil obair agaibh ri dhèanamh an-diugh. Yes! Yes! Chan eil sgoil ann, chan eil sgoil ann, chan eil sgoil ann. Chan eil càil againn a bhith stuck an seo fad an latha. Ach bidh obair againn ri dhèanamh. Ceart, bidh sin math. Ò, dè nì sinn? A-steach. No. No. Ha! Nach bu chòir dhutsa a bhith bochd? Nach bu chòir dhutsa a bhith anns an sgoil? Touché, bràthair beag, touché. Aye! Yes, Sarah. Carson nach dèan sinn an conga? Tòrr is dèan an conga. Tòrr is dèan an conga. Tòrr is dèan an conga. Och, chan eil an-dràsta, tha sabaid ann. Oh, sabaid! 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 Air am fòn. Pepperoni pizza. Pizza, pizza, pizza. Pizza? Rinn sinn catharan an-dè. Tha mi coma. Agus rinn sinn conga. Tha mi coma. Bha sabaid ann. Tha mi coma. Seall. Coma? Uill, bha an latha againne cho math. Bha an latha agam inntinneach cuideachd. Dè rinn thu? Yeah, rinn mi mo obair dachaigh airson an ath mhìos. Uill, tìoraidh. Tìoraidh. Ceart ma-thà.